Veistu að Facebook-leiknum sem í gangi? Nei. Þú þarft bara að taka mynda ykkur hlut sem við langar í og posta inn á Facebook síðu Elko. Við getur henni 20 kr. Gjafabréf. Ég tók mynda uppþvottavélinni. Ég reyndar að kaupa hana núna. Svo það er maður náttúrulega að fá uppþvottavél líka, svona fyrst maður náði uppþvottavélinni.